IACA song atum difu di masa klabasai hemalong mai ke padopon Therea ceklo ni phai krehini arni difu di masa klabasai hemalong IACA asong atum mati inglong ara chingruma song atum mai ke padopon Bangso mai ke padopona thepi lake inglong ara doan atum khai ka chinghon longri ka chinghon a pharman pensi bangso mai ke paman pon Lasi ning isi kidovetji pua phansi chingrum pen mayardi pipon lapen labangso mayalong ake hai sarjai kathar lapen rajas tiso lapen rajenti mung alang litum sitami chitong dunrinti lo bangso mai ke japon sarson sing hansi si bangso mai japon lin lo ladet ke epe chelsea amai phu sarjai kathara hinpen kachitong dun arat atuma phan karbi poho e pakpen ronpon pachitang la pensi alang rat aphan ahok alam thi sitami jai ponlo Difu pen nilitoma pherangke Rostam Hanse nangkelo Berta Public TV Karbi Anglong Inglong arat cingruma song ku aprang arloge dua tu alang litum la so song sing det lo la si nelitum aphan nanga cingki ini ge alang litum nelitum APHLC tu mananga cingki nelitum mananga patini nanga arju ko PC nelitum claim poma election high det lo te MP election high det lo te PC claim poma ko alam je la si Misen nanti nangrap dun po mimin dai nangrap dun dek po lama bang lah tu ke ini abang ke. Yang besar lah non pinangan lah non MP kili kaponang lelor tami kena pinangan awal parti kita lah MP aprang loteng sambil tanah nang lelor pote lah MP kili camping lah sondam pik bang so apo hot kapre parti tingge kita ta lah kecil so tum non tanam tu fana jog jelo lah kabang long akai dong ke kacetha ka song olang lah nang le tum Kupusan se kecepai pon anji sal bang solam. La kecepai pon nangi pulotan te. Non elitum APHLC tum ye claim bomb. Non ningkan proxy so selo. Nelia bang ningkan ingko ra phi lo claim. La 6 schedule tengke paragraph 1 paragraph 20 tengke tribal area formatigi constitution tengpen law tengpen rat atum anda chini nang po ladak ke vote ki pigita tribal atum aphan kilang ji kerai ji tribal atum along le kerai ji tribal akai kerai ji po aning ke hang atum hasi pinang po kusi la inglong arat ke do an karbi atum anta mathanang po angge jong si alang li tum matha etra APHLC hello ni tum hello la inglong arat alam ke kaning je ver la potsi ni tum hanang pidun et lote la ke ni tum identity atima inglong arat sinon ma ke ong mu chot la ke thana lingta la pen hala thoy tu asota hala tum je isi pansi BJP pansi pivet po ba Congress pan pivet po puga lidet ke hala tum da che thak jam ji ke la ba hala tum che thak jam ye po la ke nili tum ka inglong rat jong si che thak jam ye det lo te la ke nili tum highway po la ili tum lo nili tum puga li ili tum inglong rat se highway po an ke ili tum che pe jok un po la ke thek lor lo ke autonomous state alam ke claim vek po la pen la 6 schedule ka pang tang akam claim vek po lapen jat askim tame inglong a khay lapen inglong a rat inglong along ri ke rai ji hala ke che tum nang ki thi dun vet pen nang ki thi dun waret pen nang pi thi dun long le det ja phan ke la ke claim vek po lapen rat atuma phan employment mane kachori kachuar lam aphan thuke our side thuke pi vek pola so kam si tum claim ji la land development pin ni ke claim nang ji do nili art moheta pulo honglang so valley development project nil rum enpo langlok so valley development project ni tum enpo la pen ke halapu umpanai valley development project ta enpo la pen ke along ka prek son jong si kheti ke claim athai do amat si di do amat develop le det pen ajok kheti claim un edet athai ke ni lu ka develop ra kheti ka pe claim ya phan claim vek po athema kitab along ta ke tok do sanskrit pen ta ke dok do la salam ke det jong si ke cherai pulon te kheti claim vek nang ji eme thang si claim vek nang ji la pen ke trade and commerce ke nam ke jor akam
la an ke itum drive atum si claim at nang ji lan si itum a det je rai unji la solam si det ke che rai unji apan si ke nam ke jorana thu la pen ke kheti ke claim na tu ta ilitum ke claim un at je apan si ne litum claim vek po APHL si pen ne li hai det lo de ge hok lo chu ta la ke hai ake hai join to rong PR ni penta MP da claim bom hota CM claim bom un ke di apen chu Horen Singh beta MP claim bom hota EM da claim bom lo ke la si la Momor Singh tiso remdet sita la bang remdet lo te EM ke claim tu bom po la ke theklor alam lo kita kopia department lo ke claim ye bang ke la lesson ka prek la non arona teng pen ke dotik ke sita non ni lika chini ke hala re-election kape do de de dia panel tum case pilo non 18 ni sia case thurji pu sia julo ek kalilo 18 ni pokali 87 number item 87 along sido non la bangso 87 nang kele ar no a number long nang kele lote hala bangso case thurpo la re-election upon la council re-election upon council re-election na case ni tum hide lote Omar Singh ki so chachelo CM Tuliram Kado veta klorui po hala kahe no po bang alang li definition pita la ko PC kahe no po mala BJP long poisa chu endun chom da ke me pu ma mate chu endun de bang itum phan poisa pen nang ke pata kroi credit aman inglong arat tum phan claim pe vera than pe vera dong ke me ma la le alang li paning ye tha lang sa kalang la panalang li aku isi ipu du thule hedi panel la tungel po dharna do pos tame kar bi hijan phasi putorat rasi em phasi putorat pulas nang pana son ne bok du ba la ke CM ke ke claim nang dia bang lo ke di la ke alang li phan pupe de alo ason ga pre ke avilo alang li phan pupe de man ha man ni kiduk hem ave phan pu dam bare chogima election ke hai he bang phan pu bare te chogima lagi demokrasi teng beng alang li hello alang li CM is responsible la hello la responsible la monit phan pupe mathang bagbe election da hai helang phan pu bare ke lagi demokrasi aron ka lilo lagi alle ta ave phan pu dam bare chogima election ke hai he bang phan pu bare te chogima lagi demokrasi teng beng alang li hello alang li CM is responsible la hello la responsible la monit phan pupe mathang bagbe election da hai helang phan pu bare ke lagi demokrasi aron ka lilo lagi alle ta velo lagi asa sir la government pe non be CS tame implement la su phasak kupil na le pudin le bang ne litum lake United Opposition Forum Assam do la pen itu APHLC ta hadak a member lo la CAA puthak ne litum lake oppose vek lu lake pinita la si Assam bon ke dolo ilitum dak arjudun krai arjudun kailo amasi nelitum bani tum da son kapre ka kam dopi kamasi lai hun matha dun de det lo seta pini ha non nelitum ta damji ha do bokata bukajanta hadak oppose bom lo la pen dak dan nelitum oppose ji la tuke ako nelitum tot from ben oppose pe pin seta laga oppose la tuke CAA ke nelitum kroi kre lage athema alang litum pulo sik schedule area arloke la akam avedeji pulo seta amonit ha Bihar yung si Bangladesh amonit Indian cheplang det lote kupulo ko pang tek po lang pa nang logi ke alang li hadak le do wer be de jikente la benilitum karbiang long lo 1,60,000 do pugente NRC lo men ka be halatum ke ake ong ke Bangladesh pen ken de di ange halatum phanta non CAA lote Indian amonit pa cheplang et lo ke atumi si pa cheplang lap lo ange ladak nang do dun kok bom lote alang litum ration card long to et lo ration card ke lage voting right ke long ya phansi ration card ki pi kente ai voting right pi det lo te non dak kar bongali tum si majority po ke dakho kar biang long vir det po kente non ta vir tang lo he kar de athima kar biang long ba tribal area pu ki vir wedet jite tribal asum loksi ke ong in nei sita 51% bang pharo muluk ong bong pen bang phoke rai si donang ji non ke bang phoke rai si avedet pokente la populote
Ili tum kivir lo, la posi la CAA ke ni tum kroy dundi laki. India dang ta pawedet nangi. Acha sar tumila ASDC mai pu hadi condokan ta bangala kamsunang singbai dalam muti alang li midyang do kining jil putang te la su CCA bangke karbing long ke palude 6 dul ke pula su ta kona hausil bang. La ke tok leti la salam bang ke. Seta praktikal bang claim unji mala. La hello alam bang ke. Non ninge ki un in bang in Bangladesh amunit la CAA be pin nang lut jam tang det lo. La pen la tum election nang ta ki thur thu bom lo. Council long ta deputy chairman nang ta ki man thu lo. Ande mo CAA pin chong to that. Non CAA pin chong to that lo te un jilang ma la ke un elu la ke. Lagi itum hana pilu chon lo na pa chum bai chon lo la ke.